Ami Appun lékoda dolo nitom ako aipé taniyé miksiyém barak barakpé dumoto édé nitom dé sémpé idagai je pame kouwa gilabong. Sang édém nitom dém tomtungai Jinti bhai bí. Aipé sísang opiyé Jinti bhai ké nitom tatbékpé mílé, bíké program du mílé. Sísang yamiyé, scooter do tulang kamanggom sin nargo pagong gekula bíké function ém kangkapé gídak. Aru bhai bí édém tatbékla aipé yirdung. Bhai, notun cinema dém katobong. Aipé miksiyém dumoto édé nitom do odok angkor nokké feelings édém lupote. Aidagai baru, odokké kapodagai, sorry. Atuma. Moja lagam bai bon, aru ki kom. Acha, nok alirok talirung achi ko, achi just. Ek ari ko mang dui ari ko nitom dém pame kouwa gilabong, atuma. Pame kouwa gilabong, nokké gíteng lamtelo, Appun bí ater kabla duyé dolu so. Sodiya bokké Buruli bokké taniyé bojérungko supak sé Pame Appun lékoda sém kaléla dung. No ongkém na lupmadun? Appíngé kabilang, ainam aimang, feedback dém bibémílo aiyé bona. No lupote dém feedback dém. 100 bagor no dik ko biya. To aidagai baru. 100 bagor 100. Acha, supak cinema sém kanggekula bojérungko Guwahati sokké, ané abu sísang taniyé gílen dungkubong. So yayo ko so kinni dung. Yayo. 1994 sondo Dilip Morang sir bí sé cinema sém lalen takai. Acha. Bíkké au ko Satyajit Morang bí Pame Appun lékoda émna silo 11 August Guwahati sé, Sri Sri Madhabdev Antarjatik Prekshagriho so ngolu kaikto. Jen cinema dé Dilip Morang sir ké ikamo démpé mangba cinema dé aidaga nai mang lupote. মই আগতকৈ কামাং, যেনিবা, কিন্তু হ'লেও মোৰ ভাল লাগিছে, ভাল হৈছে। Ajono noi tattungai Pame Appun édé cinema dé aipé kapodagai na? Tattak, tattak. Tattak. Édémílo, aipé aidak cinema sé? Aidak, aidak, aipé aidak, ভাল লাগিল, অ। No Guwahati sé durai? মই Guwahati sé. Guwahati sokké yaya ko kangkano poludung. Aru ngolu taiyera, ngolu abu ober tatpé madung. Sé sir ko soké. Sir, 1994 sondolo Dilip Morang sir bí Pame Appun émna cinema ko lalen takai. Singké ditak salo bíkké au ako Satyajit Morang bí Pame Appun lékoda émna lalen tungko. Édé cinema dé kapé ikan, kaporani kapoman? চিনেমাটো খুবেই ভাল হৈছে, aipé aidak kapodak, 94 do sin édé cinema dém kangka. Hello. Osa ngok bíro ako dunga, odokké ngok yingna ako actress ai Tarulata Kutum. Hello. Eya Tarulata Kutum, hello. Hello. Bísin dungai, hello. Odokké supak ako dém je নতুনকৈ আকৌ এনেকুৱা কৈছে, বহুত ভাল হৈছে মানে। 100 bagor, no, dik ko 100 number 100 ভাগৰ 100 আৰু মানে যিটো আগৰ গাঁও সমাজখন যে বৰ্তমান এই গাঁও সমাজখন এতিয়া নাই, এই কথাটো খুব মানে সুন্দৰ ৰূপত উপস্থাপন কৰিছে। Hello. এইটো ভাল লাগিছে। আৰু এতিয়া সেই আমাৰ আগৰ গাঁও সমাজখন এতিয়া সম্পূৰ্ণ ধৰক অলপ বেলেগ, তো বেলেগ ধৰণৰ মানে, বেয়া বস্তু উপস্থাপন কৰিছে। বেলেগ ধৰণৰ বস্তু সোমাই গৈছে মানে, সেইবিলাক বস্তু অকণমান ইয়াতে দেখুৱাইছে ৰাইজে, মানে বহুত ভাল বাৰ্তা এটা গৈছে মানে। গৈছে na, aru sé Guwahati among sokké abu ako sémpé ludung, bí 100 bagor 100 ko number ém biyém na ludung, number dumílo. Odokké aru ngolu kéra solo, Torubai bulum si luko sera, aru ngolu mímbír opela ngolu supak kinnirung. Karon ejo míjing oro feedback dém lato maima, ngolu supak mímbír opelok si ngolu laye. No to Mising mímbír ei, nokkéra kinni dung. Pame Appun lékoda cinema sém kala nok asin bolo mépokan mépoman? Mépoka. Actor, actress, mangaba singer kídém nongkém na lupmadun jen, okolo sin mane compromise kamang ekdom kapé role ipé nama je kapé nitom mopé nama je édémar bika? Mépodak démílo? Nok démílo ajon arong dolung dé dura, bulum ka nongkém na lupmadun je cinema kato kam na lupé madun? Kalang kam na lupé. Acha. Yumdéng ayir kabong, sé ainé Yumdéng ayir salo supak bulu ukum gíko mapé. Sé botta bottan banner salo bulu supak selfie lanamém manggomba bulu ajat jogo video clip ém langgekula Instagram manggomba Facebook kído bipém na. Bulu supak ainé ainé post ém, ayé kídíng lalen gekula bulu kangkano bo yirge yirgekula bulu photo lanam si ngolu kaikdung. Aru éré sin selfie, sé sin selfie, aru sé sin mane selfie bo. Ngoluk kéra solo kangkan kayum nitom dolo aipé tatponé alíngko ngoluk Sisang opé lokké hiyar hamutu émdaggom ludaggom lumurmayé. Poba Gourob kai bísin, so cinema solo kangkapé gídungai, kai nékéro kinnirung. Silo bojérungko Guwahati amo sokké ané abu sé Pame Appun Lékoda cinema sém kangkapé gídung. Aro kangkan kayum dé bojérungko tanié video dém tanié boríksuto YouTube dolo. Nok asin dé lupodé silo release ka aro Pame Appun doying. মানে, পোনপ্ৰথমে ngo Ma Anjali Production lok takamém মানে ধন্যবাদ জনাইছোঁ, odokké Satyajit আৰু চিনেমাটোৰ লগত জড়িত সকলোৱে ইমান ধুনীয়া এক্টিং কৰিছে। মিচিং চিনেমা কণ্টিনিউ ngo ইমান একেৰাহে মানে চোৱা নাই। চিনেমা চব কাম নাম dung, mé:podung, সমাজত মানে আমি কেনেকে থাকিব লাগে, সেইখিনিৰ এটা বহুত ভাল ভাল মেছেজ আছে। অ'কে, মই নিজকে ভাগ্যৱান বুলি ভাবিছোঁ, এই ইমান এটা মানে মিচিঙৰ প্ৰথম কমাৰ্চিয়েল চিনেমা, সেই চিনেমাটোৰ ৰিমেকত ময়ো এটি গীত গাবলৈ পালোঁ, কাংকান কায়ুমা, ইমান ধুনীয়া গীত। মই কেনেকে গাইছোঁ নাজানো, গতিকে কিন্তু মানে aipé asin sé mé:pokang, odokké সেই চিনেমা sok এটা পাৰ্ট হ'বলৈ পায়, গতিকে মোৰ ফালৰ পৰা বহুত বহুত শুভেচ্ছা। Sodiya bokké Buroli bopé Mising tani okoloi duji. Appíngé sé cinema sém ka:toka émna noluk mé:dun. Ngok phalor pora gotei takam ngoluk Mising réngamém ngo kumpalíkdung, sé cinema sém appíngé ka:bilang, appíngé gílenbilang. Ai, thank you.